E proyecto Secrets, e importancia cu tin pa San Nicolas, no un importancia solamente di un actividad economico adicional, pero e actividad cu nos ta buscando pa aña, m'a splica na varios ocasion, durante 40 aña, desde cu Lago a bay laga nos na 85, 86, tur gobierno, tur signatura, berde, geel y tur otro cu forma coalicion, e minister di turismo como tambe di economia, a busca, a lucha pa por haya un hotel pariba na nos isla, den un area cu pa mas cu 30 aña a wordo aloca pa tin un desaroyo hotelero pa tuma luga, den cuadro di tur ley necesario. Y awor cu nos tin un hotel cu ta den construccion cu nos a logra haya, hende nan ta willing pa inverti den un area cu ta no desaroya, pero cu naturalmente un biaha cu e hotel aki keda cla, tambe significa un spin-off enorme pa e economia di San Nicolas. Nos no ta scucha miembro di parlamento haci pregunta, ta como si fuera cu e proyecto aki no ta importante. Nos sa cu San Nicolas ta e distrito si caminda cu tur partido tambe busca voto den eleccion, tur hende ta priminti e distrito aki tur sorto di promesa den temporada di eleccion, pero awe nos no tin ningun parlamentario, cu excepcion di señor Molina, cu mi tin cu su reconocimento, cu dos, tres biaha haci pregunta, no ta un empeño. Ni di señor Mike de Meza, di fraccion di Partido Berde den parlamento, cu ta 10 meter pa e proyecto aki, mi no ta scucha vocifera si ta contra of ta na fabor. Si bo ta contra, bo tin cu bisa bo ta contra, si bo ta na fabor, mi ta verwacht como miembro di parlamento, mirando e peliger cu tin cu e proyecto aki. Cuatro un proyecto cu tur gobierno di tur signatura, berde, geel, tur a purba haya p'e area aki, ta core peliger, awor aki nan cu gobierno, instancia di gobierno, departamento nan a contesta e bezwaar di bisiñanan, cu tal tin derecho pa tin un bezwaar, ta pesey nan por aplica e caminda ey, mi no ta di acuerdo cu ne, mi ta kere mester conversa cu bisiñanan aki pa nan comprende cu e bienestar personal di nan no por ta riba e bienestar general di pais Aruba, pero ta keda un derecho cu nan tin. Gobierno su departamento nan a faya den no contesta e bezwaar aki cu a pone cu e proyecto mester awor para, pero e paramento di e proyecto aki tin un consecuencia grandi, cu awo cu gobierno a contesta e bezwaar na e bisiñanan y cu e proyecto bolbe cuminsa ayera, antayera, cuminsa su construccion bek, cu si wordo para un biaha mas, nos tin cu comprende, e parlamento tin cu comprende y gobierno sa esaki, e por significa cu e compania e desaroyador no ta continua mas cu e hotel. Nan tin responsabilidad cu nan lenders nan, hende nan cu a fia placa, cu a bisa nan tende den 2 aña, 3 aña, bo tin cu paga mi placa aki bek. Nan tin responsabilidad cu e operador, nan nos sa cu Hyatt a cumpra, den caso aki operacion over, cu nos ta hopi contento cu nos tambe tin un Hyatt, un hotel cu ta operador di Hyatt pariba na San Nicolas, cu tambe ta bisando tende nos tin un acuerdo cu boso pa fin di otro aña hotel aki mester ta cla, y si no e tambe costa nos placa, cu na final di dia desaroyador ta bisa tende, ami a cumpli cu tur cos, m'a cumpli cu tur regla, cu tur ley, cu tur exigencia cu bo ta tin di tur estudio cu mester awor asina, mas si tur cos den cuadro legal aki na Aruba, pero boso kico, awor cu ya caba ami tambe cu awor perhudica financieramente, mi tambe claim pais Aruba pa e daño nan cu por sosode. Y mi ta anuncia esaki awor cu nan paso nos no scucha trobe ningun hende papia riba djele, pero e realidad ta cu e construccion a inicia despues di cu e departamento nan a faya di cumpli cu e derecho cu ta tin di bisiñanan, awor nan a cumpli cu ne, ban para fuerte, ban para duro y sigura cu e hotel aki ta bin, e proyecto aki ta bin. Si tin cu negocia, si tin cu conversa cu bisiñanan, si mester papia cu nan y duna nan cierto comfort den cuadro di bienestar general di pais Aruba, mi ta kere gobierno tin suficiente espacio pa por negocia cu e grupo, cu dos hende nan aki, pues dos nan ta caminda cu bo tin cas nan den Colony, cu ta available, cu por ta bo bin cu proposicion nan nan pa nan muda di cas, bo ta cumpra nan cas, mas como de cu tin hasta intencion di desaroyador cu nan ta pa cumpra cas nan hende aki, y gobierno tin cas, nan cas nan caminda cu presidente, nan vicepresidente nan di Lago den pasado ta biba, cu ta pertenece na pais Aruba, cu por wordo ofreci. Mi punto ta, cu mester tin na momento nan aki cohon, mester tin e courage como gobierno, como parlamento di bisa tende, nos tin un proyecto, nos no kier perde, nos no kier bay paga miyones. Den racetrack nos a paga 27 miyon, aki nos ta paga mas cu 100 miyon. Si nan bay claim pais Aruba y innecesariamente pasobra tin espacio cu gobierno por negocia cu e bisiñanan y para fuertemente pa e proyecto aki pa San Nicolas, cu tambe significa un cambio di nochi pa dia pa henter e pueblo di San Nicolas, manera nos tabata conoce antes temporada cu nos tin Lago habri pariba. Esey ta e solucion. Antayera, San Nicolas Business Association, tin un summit, di dos summit, ami a participa na prome summit cu a tuma luga 5 aña pasa. Imagina bo, 5 aña mas leu, y e un proyecto pa San Nicolas cu e hotel, cu nos a discuti riba dje, cu nos a propone y cu e tempo ey ta cuminsando, awe 5 aña despues, mientras nos tin di dos summit, cu ningun otro proyecto no a tuma luga. Ainda e hotel no por caba di wordo construi, pasobra nos no ta pone atencion necesario di parti parlamento, di parti politica, di instancia di gobierno, pa percura cu e proyecto aki ta bira un exito pa area di San Nicolas, manera mi a bisa na prome lugar, pa henter Aruba.